Ya, Exelénsia bele esplika diskusaun de ohin. Diskusaun de ohin ne'e kona-ba projetus, Programa Dezenvolvimentu Munisípiu, Dezenvolvimentu Integradu Munisípiu, PDIM. Ne'ebé ke uluk, iha dezde kintu, sestu governu, orsamentu ne'e aloka iha Ajénsia de Dezenvolvimentu Nasionál, iha ADN. Maibé projetu nia na'in ne'e munisípiu. Iha projetu lubuk ida ne'ebé ke hala'o iha munisípiu, i to'o agora projetu barak ne'ebé ke seidauk finaliza. Balu finaliza ona, balu seidauk. Maibé osan sei alokadu iha ADN. Tanba ne'e mak koordena ho Ministériu Administrasaun Estatál, para halo enkontru ho administradór sira ne'ebé ke projetu sira, ne'ebé ke problema, problema não. Ne'ebé ke projetu seidauk finaliza, ka finaliza ona mas seidauk selu nia osan, balu retensaun, para mai ita tuur hamutuk rezolve, para bele ezekuta tiha osan ne'e. Osan ne'e se la sala no valór de 700 e tal mil, maibé foin tinan ida-ne'e aloka 400 e tal mil. Portantu, esse 450 mil, 55 mil, ida-ne'e mak ami tenta atu rezolve para bele ezekuta tiha osan ne'e. Para depois, tinan oin, 2024 ne'e, osan, se ida-ne'e ita ezekuta hotu, tinan oin, osan restu ne'ebé ke sei iha, ita aloka ona tau iha munisípiu para ida-idak karik ona ba ninia programa, nia projetu sira-ne'e. Tanba ohin kestaun ne'e levanta husi munisípiu ne'e, dehan katak osan tau tiha fatin ida, ami mak asina kontratu, tanba ida-ne'e mak ami tenta atu tuur hamutuk rezolve, koordena para rezolve, para buka solusaun ba problema ida-ne'e. Mais ou menus munisípiu hira? Ohin munisípiu, mais ou menus munisípiu hira, lima ka neen ida ne'ebé ke afetadu liu. Liuliu Manatuto, Ainaro mós iha, Bobonaro iha ida de'it, Dili mós iha projetu balu, projetu ida Cristo Rei ne'ebá, ne'ebé ohin fó orientasaun ona ba ADN, para bá verifika saida mak halo ona, saida mak seidauk halo, se selu tiha ona ida ne'ebé, ida ne'ebé seidauk selu, tenke selu. Tanba empreza sira kontratu ida, ita tenke kumpre kontratu ne'ebé ke iha. Ya, ohin Exelénsia mós halo diskusaun kona-ba iha espasu ba iha rate mais ou menus, ba iha. Prioridade mak ne'e tanba tuir informasaun, dadus ne'ebé ke Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hatete mai katak rate Becusse atu nakonu ona. Agora buka alternativa oinsá ita bele buka espasu ida para bele akolle ita-nia maluk sira ne'ebé ke sei, maluk sira ne'ebé sei mate ne'e. Portantu ami iha Metinaro, iha problema uitoan ne'ebá, kona-ba, la'ós kona-ba rai, kona-ba projetu ne'ebé ke kompañia uluk IGE bá halo dehan problema. Tanba ne'e mak ohin fó orientasaun, problema ne'ebé ke iha, lori mai para ita rezolve. Ohin fó orientasaun ona, tanba orsamentu ne'ebé ba semitériu Metinaro foun ne'e, aloka iha hela fundu infraestrutura. Se aloka iha ne'ebá, tenke lori mai, ita diskute para buka solusaun ba rate ne'ebá. Oinsá ita atu konstrui. Tanba informasaun dehan katak ba konstrusaun muru ba hale'u ne'e, iha ona, maibé iha laran ne'e mak sei problema uitoan. Ida-ne'e mak ami tenta atu rezolve. Obrigadu. Obrigadu barak, ya.